Саха народнай суруйааччыта, Саха АССР комсомолун бириэмэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Былытын Алексеевич Ойуунскай аатынан художественнай бириэмэ лауреата, Томпо улууһун бочуоттаах олохтооҕо Егор Петрович Неймохов айан хаалларбыт айымньылара, оҥорбут үлэтэ барыта норуотун туһугар этэ. Егор Петрович уопсастыбаннай олох бары эйгэтигэр хайысхатыгар сүдү айымньылары суруйбута. Ол кэнниттэн кини бэйэтин айымньыларыгар сценарий суруйбутунан икки толору метражтаах киинэ уһуллубута биллэр. Кини суруйбут айымньылара дириҥ ис хоһоонноохторунан, улахан проблемнай боппуруостары көтөҕөллөрүнэн уратылаахтар уонна саха киинэтэ сайдыытыгар кинини биир маҥнайгы киинэ сценарист быһыытынан бэлиэтиир тоҕоостоох. Ол иһин кини айымньыларын хас биирдии киһи дьон-сэргэ олус интириэһиргээн, умсугуйан, болҕойон ааҕара, билсэрэ, сүбэлэһэрэ, ырытара уонна дьүүллэһэрэ дииллэр. Егор Петрович Неймохов үлэтин наукалар академияларын Саха сиринээҕи салаатыгар саҕалаабыта. Онтон эдэр коммунист хаһыакка көһөн, маҥнай спортивнай суруналыыс быһыытынан киэҥник биллибитэ. Онтон Хотугу сулус сурунаалга отдел сэбиэдиссэйинэн, кылаабынай редактор солбуйааччытынан, партия обкомун Аргыс, Айсберг сурунаалларыгар кылаабынай редактэринэн, университетка доценынан, президент дьаһалтатыгар наҕараада комиссиятыгар эппиэттиир секретаринэн үлэлээбитэ. 2006-11 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлинэн айымньылаахтык үлэлээбитэ. Кинини хорсун, сынтарыйбат күүстээх саналаах бэйэтин норуотун интириэһин өрө тутар патриот, саха омугун биир чулуу уолун быһыытынан билинэллэр. Егор Неймоховы биллиилээх критиктэр, литературоведтар, суруйааччылар, новатор суруйааччы, бөлүһүөк суруйааччы, психолог суруйааччы, чинчийээччи суруйааччы, энциклопедист суруйааччы, уран тыл маастара, историческай жанр суруйааччыта, киинэ сценарист суруйааччы, суруйааччы общественник диэн дорҕоонноохтук ааттаабыттара. Ити курдук айымньылаахтык үлэлээбит-хамнаабыт саха литературатын, саха киинэтин, саха историятын сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит улахан суруйааччы буолар Егор Петрович Неймохов. Норуотун интэриэһин өрө туппута Егор Петрович Неймохов диэн тиэмэҕэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн быһа эпииргэ олох үһүгэр биэриигэ үлэбитин саҕалаан эрэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит өрүү буоларын курдук бу оптуорунньук күн киэһэ биһиги биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онон бүгүн ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбыт Егор Петрович Неймохов туһунан үтүө тылынан ахтан, киинэ олоҕун кэрчик кэмнэрин биһиги бу студияҕа ахтан кэпсээн ааһыахпыт. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит 4 2 8 97 уонна 8 914 279 22 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүппүөннэр нүөмэрдэрэ. Онон кэпсэтии кэмигэр тугум этэ этии санаа, баҕа санаа тиийэн кэллэҕинэ эрийэриҥ эбэтэр суруйан кыттыыны ылаарыҥ диэн ыҥырабыт бүгүҥҥү тиэмэҕэ. Бүгүн ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир студияҕа билсиэххэйин доҕоттор. Макар Макаревич Яковлев, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юридическай факультетын уголовное право и процесс кафедратын профессора, юридическай наука кандидата. Үтүө киһи Макар Макарович. Павел Павлович Пинигин 1976 сыллаахха Монреаллааҕы Олимпиада кыайыылааҕа Саха Республикатын Ил Түмэн дьокутаата. Гаврил Гаврильевич Филиппов, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун саха тыла хаапыдыратын бэрэпиэссэрэ, тыл үөрэҕин дуоктара. Василий Васильевич Илларионов, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун норуот тылынан уус-уран айымньыта уонна култуура хаапыдыратын бэрэпиэссэрэ, тыл үөрэҕин дуоктара. Юрий Юрьевич Комиссаров, Томпо улууһун Мэҥ Алдан нэһилиэгин баһылыга. Наталья Владимировна Михалева Сайа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай суруйааччыта, бэйиэт, прозаик, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха национальнай көрдөрүү компания эпииргэ биэриилэргэ дириэксийэтин редактор ыытааччыта түгэһинэн. Уонна Мария Петровна Неймохова, Егор Петрович кэргэнэ, СССР култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай судаарыстыбаннай сулууспатын туйгуна Мария Петровна Үтүөкэһэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, онон бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, онон биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүөкэһэннэн. Оттон бу 2025 сылга колун тутарга Егор Петрович баары буолар 75 сааһын туолуохтаах этэ. Маныаха оттон сыл устата кэккэ тэрээһиннэр буолан аастылар. Кини туһунан үтүө тылынан ахтан, сырдатан дьоҥҥо эргээ кэпсээн аастылар. Ото бу маннык холобура сүҥкэҥ кылааты киллэрбит биллэр дьон-сэргэ туһунан студияҕа кэпсии кэллэхтэрэ мин ыалдьыттартан маннык биир үтүө ыытар ыйытар үгэстээхпит. Бу Эн биир бу киһини кытта көрсөн баран илии тутустахха, харах-харахха көрүстэххэ бастакы санаа. кэлэр буоллаҕа дии батта. Маны хоттон эһиги дьэ Егор Петровы кытта аан маҥнай холобура ханна көрсүбүккүтүй, кини хайдах этэй диэнтэн инникте хана атастыһыахха диэн ыҥырабын. Дьэ, баһаалыста. Сымага Макарович, эй таҕылыах. Ити хэттуону сыллар бүтүүлэр этэ. Онно табаарыспыт Михаил Егорович Друзьянов диэн баар. Баа. Ыалдьытта таҥырбыта. Онно тиийбиппит кэккэ табаарыстары кытта тор курдук бытыктаах, ачыкылаах, төҥөрө кырайдаах, киппэһэ оҕус киһи олорор этэ. Немуохаптар диэн бу эбит буоллаа диэбиттим, урут сирэйдээн көрбөтөх киһим этэ. Конечно, ол айымньыларын тустуу-туунан хас биирдии статьятын барытын ааҕар этим. Ол оннук билсэн турабыт. Онно билсибиппит. Уонна ити кини сэһэнэ таккыыта онтон салҕаммыт. Дөрө, тустуу диэтилэр, Павлович. Аха, дьэ. Макар курдук эмиэ Михаил Друзьяна мин одноклассникым. Аҕуон сыллаахха өссө мин оччолорго Киевка олорор этим. Аҕуон сыллаах маны Якутскайга кэлэртэхпинэ кини Егор Петровиһы билсиинэрбитэ. Онтон уже биһиги алтан киирэн барбыппыт. Сразу уопсай тыл булбуппут. Так кини, наверное, бары дьону кытта барытын уопсай тылы булар диэнибин. Ол үчүгэй психолог, үчүгэй собеседник, үрдээх добрый ис-иһиттэн эйэҕэс киһи. Это диэбит, конечно. Бэйэбитин сразу бурдук билсиһэт идея киллэрбитэ. Эн тускунан кинигэ суруйуох баҕарабын диэн. Путь к Олимпу. Олимпаҕа айан диэн. Сахалыы суруйуом буолбута. Ону кэлин кэпсиэм. Кэпсиэхпит. Наталья Владимировна. Мин былаанын холобур кинини бэйэтин көрбөккө сылдьаммын кинигэтин нөҥүө билбитим диэн этиэхтээхпин. Онно Хабаровскайга үөрэнэ сылдьаммын оскуола кэнниттэн бараммын культура институтугар дьэ хайда эрэ хахалыы ааҕыыны хахамтылар диэҥҥэ онно олох хайда эрэ били ахтылҕаннаах айан баай буолар эбит атын сиргэ оннук үөрэннэххэ. Онон каникулбар кэлэ сырыттахпына арай хаҥа кинигэ тахсыбыт хапсыһыы диэн. Сибиир илиҥҥи сэһэнэ диэн дьэ хаҥа кинигэ тахсыбыт диэн уонна били хайдары ыччакка эҥин атын хоҕус били маннык туохтаах ис хоһоонноох эҥин баҕарар буоллаан дьол хаҕына мэлдьи били туох курдук буолбакка өрөбөлүүссүйэ эҥин диэн курдук буолбакка олох биһи олохпутуттан диэн онно туох диэн бастаан биллэн турар араспаанньатын көрбүтүм Неймохов диэн киһи өйүгэр хатанар баҕайы этэ онтон дьэ кинигэтин арыйаммын аахтым олоҕум сугуйан онно онно тугу суруйбут кини бу Москваҕа үөрэнэр хаха ыччатын иэн туһунан. Ону мин бұл ол хаҕана олохпуттан наһаа хайдары туох мыына сылдьабын били туох даҕаны буолбат хайдары туох да кэрэхсэбили олохтоохпут игин диэн ону онто хайдары маны ханаа киирдэ ээ бу Москва ыччаттарын хуруйбут оччоҕуна бу биһиги бу Хабаровскай үөрэнэ сылдьар эми ыччат оттотуттан туох эрэ маннык кинигэҕэ киирэр баар буолуон сөп диэххэ эрэ оннугай бар хаалан хаалбыт. Уонна дьэ хас эрэ сыл буолан баҕа 17 сыллаахха ол били бастаан манна күрэх туохха ыытарбар били күрэххэ кытта ыытарбар хоһооннор тастар хоһооннорум аҕыйахтар этэ онон били аҕыйах баайы буолуоҕа дии санаан бараммын туора кэпсээн суруйуохха диэн эбии онно онно ол киирэн кэлбитэ били ол хапсыһыынаах олороммун санаабыт тугум ханаам. Онон була бу студеннар олохторуттан диэн кылгас кэпсээн уһуруйбутум онно хайдары билигин ол Егор Петровичка онно махтан ханыыбын. Кини онно туох биэрэн били бэйэтэ да билбэт, мин да кинини билбэккэ сылдьаммын миэхэ оннук ханаа укпут, өй укпут эбит. Ол онон була мин били Хабаровскайга үөрэнэ сылдьар студеннар оттолоруттан диэн көрдөөх оҕустугу түргэн баадьыламмын хуруйбутум. Онон ол кэпсээним да хайҕаммыта, хоһооннорум да хайҕаммыттар. Аны литератураҕа киирэрбэр эмиэ хайдара кини оннук туохтаах курдук. Ол кэнниттэн мин били манна үлэлии сылдьаммын биэриигэ ыҥырбытым. Ол ону өйдүү сылдьабын, били ол кинигэ миэхэ наһаа элбэҕи биэрдэҕэ дии. Ол иһин буолан ти тустууктар, дьэ бу хака, хаканы хака деппит дьон туһунан маннык бу туох биэрии оҥорбутум маннык ис хоһоонноох онно ким ыҥырыах баҕайыбыный диэн бараммын ээ ол кини баар этэ дии диэммин онно дьэ кини кэлэн арай олох наһаа да үчүгэйдик кэпсиир эбит били туох даҕаны били өйө-санаата киэҥэ баайа. Туоҕа онно көстөн тахсар олох. Били туох даҕаны маны хуруммакка, хайаабакка кэлэн чуй-баадьык снайпердар ону тустуктар тустарынан кэпсээбит. Дьэ, сиһилии инде тохтуохпут. Дьэ, Василий Васильевич. Мен Егор Петровиһы кытта 1968 сыллаахха сайын үөрэххэ бииргэ туттарсыбыппыт. Дьэ. Онно конкурс баһаам этэ. Элбэх оҕо туттарсыбыта. Гоша Немоха буоллаҕына онуһу бүтэрээт да кэлэн биһитинэ үлэлээн-хамсаан оччолорго туох хамсааһын баар этэ. Орто оскуола, онтон производство, онтон үрдүк үөрэхтэрин. Игорь Бэккэ үлэлээн баран саарбыт соҕус дьоннор кэлбиппит. Онно Гоша Немохов ол оскуолаттан кэлбит эдэр баҕайы оҕо туох да үрдээх экзамеҥҥа биэстэн атын ылбат, атын туйгун туттаран биһини улаханнык соһуппута. Уонна кини киирбитэ. Дьонно буоллаҕына дьон бэттэрэ туттарсыбыттара биир миэстэҕэ эттэ этибит. 25 буолан киирбит. Онно буоллаҕына ити Харысхал диэн улахан билин суруйааччы, народнай уруйааччы. Быйыл эмиэ 75 саан туолла. Итиэннэ буоллаҕына ким Степан Степан ким Сивцев эмиэ туттарсан конкурска хапсыбатахтара. Мин ордук ол кими Харысхалы өйдүүбүн. Манна киин театр таһыгар улаханнык хомойон, хоргутан, анархаан, санньыйан сылдьарын көрбүтүм. Уонна оттон кини эмиэ онус кылаас кэнниттэн кэлбит быһыылаах этэ. Оттон Гоша буоллаҕына олох хаардыы хааман киирбитэ. Гынан биһиги биир сыл киирбиппит уонна оттон онтон ыла олоҕун бүтэһик күннэригэр дылы биһиги алтыспыппыт. Кылгастык итинник атын түгэҥҥэ барсыахпыт. Көрсөттөр эмиэ бииги туттан киирдэххэ вот. Это биһиги 60 сыллаахха биир миэстэҕэ аҕыс киһи туттарсыбыппыт. Ол улахан конкурс этэ. Улахан буолла. Онно кини бары экзаменнарын миэскэ туттаран киирбитэ. Уонна оҕолору кытта үрдээхтик бодоруһар, кэпсэтэр, кэпсэтинньэҥ баҕайы этэ. Гаврил Григорьевич, угуйукка бардыбыт, ол кэтэһэлгыахпыт. Күндү көрөөччү, ыраатаман тэйимэн бииргэ олуҥ реклама кэрэтэргилиэх. Күндү көрөөччүлэрбит олох үөһүгэр биэриигэ бүгүн саха телевидениетигэр биһиги Егор Петрович Неймохов туһунан кэпсии, сырдата, үтүө тылынан ахта олоробут, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүҥҥү студия ыҥырылан капиталистарбыт сыыйа-баайа бу кэпсиигэ киирэннэр кинини кытта хайдах билсибиттэрин туһунан кэпсии сырдата олороллор. Онтон Егор Петрович 1968 сыллаахха бу Томпоттон, Мегалтаттан оскуолатын бүтэрэн кэлээт, дьэ бу олус элбэх биллэр дьон бу үүнэн тахсыбыт саха университетыгар үөрэххэ киирбитэ. Дьэ, ол өрөстөргөртөн бу бүгүн студияҕа бааллар Василий Васильевич, Гаврил Горович уонна оттон икки народнай бэйэттэр Егор Петрович Неймохов, Сэмэн Тумат баар этэ. Вот да. Дьэ, Григорьевич, реклама угуйук кэлэн быһан биспитэ баһаалыста иһитэрин кэпсииргэр. Биһиги 60 сыллаахха Үөрэххэ киирбиппит. Мин киниттэн 5-6 сыл аҕабын. Ээ. Ол гынан баран тэҥнээх курдук хаан этим. Хаан кыра оҕо курдук хаан да санаабат этим. Биһиги кууруспутугар мин староста буоллум, кини комсуор буолла уонна биир хоско киирэн сүбэлэстибит. Кини кэпсиир: «Маннык гыныахха, биһиги курспутугар министрдэр сэбиэттэрин тэрийиэххэ» диир. «Эн президент буолаҕын» диир, «Мин генеральный секретарь буолабын» диир. Уонна министрдэрбитин анаатыбыт профсоюз иһин, спорт иһин үлэһиттэринэн. Инньэ гынан хайдах эрэ оонньууга холонор буолан баран ити кини тэрийэр дьоҕурдаах этэ. Ийэ гынан куруук туох эрэ холуну булар уонна үөрэммитин устатын тухары биһиги группабытыгар бары көрбүтүн, бырааһынньыкпытын тэрийээччи, көҕүлээччи буола сылдьыбыта. Инньэ гынан кини элбэх доҕордоох этэ. Биһиги испитигэр эрэ буолбакка. университетка барытыгар сыһыаннаах элбэхтик элбэх дьону кытта бодоруһар этэ. Инньэ гынан кини сүрдээх дьэллэм, сайдыылаах уонна барытыгар көхтөөх буолар этэ диэммин бэлиэтээн этээри гынабын. Дьол үчүгэй. Оннук оттон хас биирдии киһиэхэ ыллык суол булар диэн. Бат хас биирдии киһини тыл булар. Дьэ, Мария Петровна, эйигин кэпсэтиэххэ. Егор Петровы кытта ханна хаһан көрсүбүккүтүй, билсибиккитий? Мин буоллаҕына Хабаровскайга үөрэммитим. Институкка үөрэнэ сылдьан бараммын туохха практикаҕа кэлбиппин манна саас этэ. Онтон первый майга демонстрация буолбут ону эдьиийим Зоя кыра уолун Гераны кытары биһи ол парад көрө диэн барбыппыт. Онно доҕордоһуу площадыгар уолаттар, ыччаттар боотураллар этэ. Ону мин биир дойдулаахпын көрсөн кэпсэтэн ааспыппыт. Онно ол кини баар эбит, ону олох да өйдөөн көрбөтөхпүн. Хэмэй баҕайы буоллаҕа дии, харахпар хатамматах быһыылаата, элбэхтэрэ да бэйэтэ. Онтон буоланы кэм Гоша да мин даҕаны кинигэ таҥаралаах дьоммут. Кинигэни ааҕабыт. Кини эмиэ ааҕар. Мин буоллаҕына оттон идэбинэн даҕаны үөрэхпин бүтэрэн бараммын Белинскэй аатынан Якутскай куораттаах киин библиотекаҕа үлэҕэ киирбитим. Оннуттан Гоша онно кэлэн кинигэ ааҕар буоллаҕа дии. Ону тоҕо көрсүбүт дьон буолан сыыйа-баайа билсэн дьон кинигэни холботтообута диэххэ сөп. Ол кинигэ ааҕан баран туһаҕынан хаҥана кинигэ таҕыстаҕына ону ааҕан дьон мөккүһүү да баар буолар сөпсөһүү да баар буолар этэ дьонну курдук. Ээ, дьанаһан тириэһинэйди. Дьэ, Юрий Юрьевич. Ага, үтө үтө кэһэнэн булла. Мин ото Егор Петрович Ньумаховы кыра эрдэхпиттэн оскуола эрдэхпиттэн билэбин. Мэҥэ Алдаҥҥа бэйэм детсады төрөөн, онно детсады бүтэрбитим, онно оскуоланы түмүктээбитим. Онон биһиэхэ оскуолаттан Егор Петрович Ньумаховы билбэттэн оскуола оҕото бу билиҥҥи сылга дылы суох буолуохтаах. Оннотон биир өттүнэн мин төрөппүт аҕаммыта Юрий Николаевич одноклассника, онон кыра эрдэхпиттэн бу Гоша мин одноклассникым диэн миэхэ кэпсиир этэ, оннотон кэнники бу улааппыппын кэннэ көссөн эмиэ кэпсэтэр, билсэр этибит. Онно то бу билигин кини аатын үйэтитэн үлэлии сылдьабыт. Дьэ оттон кэрэ айылҕалаах үтүө үлэһит дьонноох Мэҥэ Алдаттан төрүттээх киһи буолар буоллаабыт да кини уоннаттан дойдутун кытта эбээһин кини хаһан да быспатаҕа диэн холобура этэллэр. Ити туһунан холобура этэриҥ буоллар. Егор Петрович оттон сыл аайы сайын Мэҥэ Алдаҥҥа кэлэр этэ. Оттон оттуур иһирдээхтэр үчүгэй бай Ол, ол таһынан оттон рыбзавод диэн эмиэ Алдан өрүс үрдүгэр үөһэ турар табаарыһын дойду табаарыта Колдезиков Николай Тимофеевич кинини кытта оттон биһиэхэ Мэҥэ Алдаҥҥа Амма өрүс кэлэн түһэр. Онно Аммаҕа наар моторунан барааччылар, ынньана ыалдьыттарын эмиэ дьаһайдааччылар уонна оттон айылҕабыт кэрэ көстүүлээх буолан ону дьүһүйэннэр, ынньананнар Егор Петрович үөрэ-көтө дьонун көсө сылдьыбыт дии саныыбын. Мин итиннэ кыратык эбэбин да. Аны бу мин хааспар сылдьар эбит ол хаҕана бэлиэр 15 сыл ааспыт дии. Алтон саастаах үбүлүөйгэр да мин манна кэпсэтэммит кини туох кини айар үлэтин олоҕун туһунан киинэ устар буолбут документальный. Онно дьэ отун киһи барыта төрөөбүт дойдутун таптыыр буоллаа дии. Ону кини олох наһаа таптыыр. Олох бу Мэҥэ Алданын санаатаҕына олох сирэйдин харахтын уларыйан хаалар. Дьэ биһиэхэ эрэ маннык дьэ туох баай хатыҥ баараҕай хатыҥнар үүнэллэр. Дьэ биһиэхэ эрэ маннык айылҕа чөл турар игин диэн дьэ ол туох айылаах дойдутай дии санаабытым хайын ол киинэбитин устан барыһыртахпыт дии. Онно кэдьигэ бу кэпсээбитин курдук эмиэ ол туохха Алдаҥа хөтүөлүгүт дуо Аммаҕа дуу диэн ыйыталлар. Онно Аммаҕа баран хөтүөлү барбытыгар дьэ Сардаана да Сардаана кырдьык да олох улахан баҕайы били үрдүк баҕайы уонна бөдөҥ баҕайы эбит. Мин да дойдубар үүнэр онно Аммаҕа бэйэтигэр мин элбэхтик Сардаанаҕа көрдөҕүм дии. Онно дьэ кырдьык кини эппитин курдук олох көрүөхтэн кэрэ. Ол хардааналар олох бүтүн хочону тобустолору үүнэн тураллар ини. Олох киһибит били бээтин хайҕатар олох курдук наһаа үөрэр астынар. Уонна онно бээ кинин уста тиийдэхпит. Ону буоллаҕына дьэ ити эмээхини ыйар, бу оҕонньору ыйар, дьэ бу кини ханна да уһуох баһакаларга уһуох дьоннор бу манна бааллар дьэ муударай кырдьаҕастар, бу тоҕуһуон хастаах эрээри кинигэ ааҕар игин дии Ону Егор Петрович ону биһи батарыахпыт суоҕа, биһи эйигини уста кэлбиппит, онно ол бу Мэҥэ Алдан дьону барытын уһуллахпытына хатаммат буоллаа дии диир олохпут дьону кини. Оо дьэ олох бу бу киһини хайаан да устуҥ диэн. Онон айар да үлэтигэр ити көрдөххө ахтыыларыгар, уонна кылгас кэпсээннэргэр бэйэтин тугун бу нэһилиэгин дьонун туһунан үйэтиппитэ, бу бииргэ үөрэммиттэрин туһунан наһаа да үчүгэй туох тылларынан кэпсээн хаалларбыта бу ырыаһыттарын, спортсменнарын, тустууктарын иҥин тустарынан кырдьык да бу биһи Сахабыт сиригэр Мэҥэ Алдантан ордук сир суох диэх курдук кини хайдар оннук үчүгэйдик этэн тыынан кэпсээччи. Мин кыратык кэпсиибин. Ата мин Егор Петровиһы кытта бииргэ үөрэнэн, алтыһан, кини үрдээх дойдутумсах киһи этэ. Устудьуоннай дьон наар Мэҥэ Алданын кэпсээн таххар этэ. Уонна устудьуоннай дьон мин дойдубар хайаан даҕаны дьиэ туттуохтаахпын диэн аналаах этэ. Дьэ ол иһин үһүс курска үөрэнэ сылдьан мин Сунтаарга барбакка кини дойдутугар баран дьаһайын дьиэ тутуохтаахпытын ону былааннаан кэлбиппит. Уонна ол дьиэни туппуппут, ол дьиэ билигин да турар. Да, Николай Алексеевич Брызгалов диэн бииргэ үөрэммит уолбут туохта тутууга үрдээх маастар. Биһи буоллаҕына кини хамаандатын үлэлиибит. Биһи улаханнык сатаабаппыт, ордук Гоша Викке. Инньэ гынан муннугу сыыһа оххон көбүөнүгэр мөҥүрдүү бөҕө этэ. Онон инньэ гынан ол дойдутугар дьонугар дьиэ тутан биэрбитэ. Мин ону сөҕөбүн. Мен ата бачааҥы дылы дьиэ туттубакка дьыбабын. Туттааты дьыбын. Оны кини оло оҕо дьан дьиэ туттарын анаабыт эбит. Дьолу үчүгэй. Хүрбэччэлээх эрэ уол. Хүрбэччэлээх. Хүрбэлээх эдьэ. Хүрбэлээх эрэ уол. Аҕатыгар дьиэ туттаран биэрэр. Табаарыстарын ыҥыран. Көрөр. Сонно туохтаах педпрактика барыахтаахтар эбит. Тренерская практика. Оһаҕана кэм обкомол первый секретарь Соломов. Онно приемга киирэн көҥүллэтэн тахсар. Пионерскай баран дьиэ тутуом диэн. Пионерскай практика туутугар табаарыспытыгар дьиэ тутан турабыт. Хайдах оччотаахпыт туолу билбэппин. Билин сүрбэлээх оҕо дьиэ да хан тутар тахсааннаҕа буолуо диэххэ. Э оттон сыыйа-баайа бу айар үлэтигэр киирэр буоллахха, кини оттон бу үөрэнэ сылдьан холобура тыл үөрэхтээҕэ буолабын, суруйааччы буолабын диэн сыал-сорук туруоруммута баар дииллэр. Ити хайдаҕый, Георгий Егор Петрович устудьуон сылдьан суруйбат этэ. Кини ол оннугар Босика Босяк диэн табаарыстаахпыт. Эмэн Тубат диэн эмиэ биир бэйэт табаарыстаахпыт. Үрдээҕин мөккүһэллэр, үчүгэйдэрин былдьаһаллар, ону Гоша арбитр буолар, өрүү арбитр. Ону Хэмэни пропагандалаан, кини хоһооннорун Иисус ааҕан биэрэр буолар этэ. Уопсайынан үчүгэй долоҕойдоох буолан, Босяк да хоһооннорун, Хэмэн да хоһооннорун олус үчүгэйдик ааҕар буолар этэ. Кини ити өттүнэн табаарыстарыгар улаханнык көмөлөспүт буолуохтаах. Уонна сэргэлээх уоттарыгар эмиэ анаан сылдьыбат этэ. Ийэ гынан суруйааччы буоларыгар университетка сылдьан суруйбута, сэргэлээх уоттарыгар үүммүтэ диэн этэр кыах суох. Кини гынан баран кинигэни аахпытынан, кругозорунан баайа көстөр этэ. Инньэ гынан ити эдэр хомуньууска баран олус үчүгэйдик суруйар этэ. Ону эдэр хомуньуус машинисткалара хайгыыллар. Егор Петрович кэлэн баран диктаннаан биэрэр. Төбөтүттэн диир. Ону эһэ хайдах аһан маннык үөрэнэҕитэй диэн атын суруналыыстары сэмэлиир этим диэн машинистка кэпсиир буолар этэ. Инньэ гынан кини дьоҕурдааҕа эрдэттэн биллэр этэ только. Кини буоллаҕына студенна сылдьан биһиги курска спорду наһаа кэрэхсиир этэ. Табаарыстара ити Саникат. Горохов Уйбай Иванович олору кытта алтыһар этэ. Уонна дьэ наар тустуу туһунан кэпсиир этэ. Үчүгэй тустуук киһи физкультура учууталынан үлэлээбит быһыылаах этэ. Онон ким хайдах тустуутун барытын Бэйэтэ тустар этэ. Бэйэтэ туста сылдьыбыппыт Николай буолан Петрович Босиковка туохха сылдьыбыт, сиэксийэтигэр сылдьыбыппыт. Иккиэн дьарыктана барар этибит. Уонна иккиэн тустабыт. Ону кини буоллаҕына тарбаҕа тутан тустар. Туох даҕаны кытаанах баҕайытык киирсэр. Инньэ гынан хараҕа кыайан көрбөт быһыылаах этэ. Дьэ. Инньэ гынан тустарын өбүлүүр этэ. Дьэ. Билигин биһиги угуйка ороо доҕоттор, ол кэтэргиллиэхпит бииргэ олоратаман Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө киэһэннэн эһиги саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини быһа эфиргэ көрө, истэ олороҕут. Биһиги бүгүн Егор Петрович Неймохов туһунан кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут. Онон этиилээх ыйытылаах буоларга тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп диэн санатабын. Көрдүникка тутаҕас тоҕуһун сатин студияҕа үлэлиир түлүпүөн уонна Макс Тен мессенджерга биһиги 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ иһитиннэриилэри ылан ааҕа олоробут уонна тутатына бииргэ биэрэ олоробут. Онон кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ биһиги оттон Егор Петрович бу саха литературатыгар кини 1965 сыллаахха Сэргэлээххэ сааскы күн диэн кэпсээнинэн дьэ киирбитэ диэн биллэр. Дьэ итиннэ тохтуоҕуҥ Наталья Владимировна. Эн оттон эмиэ ити өттүгэр элбэх үөрэттэҕим буолуо. Онтон ол киинэтин оҥорор сылдьан бар туох баар айымньыларын ааҕабын уонна онно быһа били маннык чэ туох постановочнай диэн ааттыыппат да били тон туруоран устуулар игин ыыппыт эп ити быһах биитинэн алампатыгар эҥин ону буоллаана кини маннык диэбитэ ону мин наһаа туохтуубун махтана уонна үөрэ истибитим эн Олох мин хаамай били хуруйа олорон бэйэм бэйэбиттэн астыммыт түгэннэрбин булан киллэрдиҥ диэн. Били быһа тардыылары киллэрдэҕим дии. Ону кини ол мин балантан били айымньыларын ааҕан баран бу манна бу наһаа үчүгэйдик хуруллубут игин диэн мин маннык быһа, быһа тардан киллэрэбин. Ону балаанан астыммыт этэ. Оннук ол иһин бал киниэхэ э били эмиэ биир били идэлээх курдукпа биһи журналистар диэн кини эмиэ хайааччы кыттыһааччыбыт онно биир идэлээх дьоннор курдук ону эн оннук бу хөпкө түһээн хайаатыҥ диэн онто ити улахан айымньылары кэнники суруйбута олох билигин онто биһи ол туох литературабытыгар өссө үрдүк үрдэли оҥордоҕо дии ити арамааннарынан. Аха, онтон сытыы билигин киһи аахтаҕынан ол били элбэх баҕайы туох эмискэ баҕайы арыллыбыта дьэ тоҕуонус аҕуһуонус сыллар бүтүүлэриттэн холобур урук ол репрессия сыллара эҥин онно маннык арыллыбытын кэннэ тута уус-ураҥҥа кыайан киирбэтэ холобур. Хас эрэ кэм ааһыахтаах, ол кэнниттэн дьэ били өйгө-санааҕа маннык үөрэнэн туохтаан баран дьэ маннык. Ону кини наһаа түргэнник бэлэмнээх баайдык ити Ойуунускай да туһунан хараҥаҕа туох били саа тыаһа эҥин диэн курдук. Онон бу детектив диэн жанр буолла дьэ Макар Макаровичтаах. Аха ити дьон били хаха хахалыы ааҕыыга дьону маннык тардааччы, ааҕааччыны маны кэрэхсэтэр бу саха суруйуутугар ити сонун айымньылары уруйан кэлэр. Кини айымньылара олоххо били күннээҕи олоххо баар. Ол күннээҕи олоххо буолбатах кини. Били худургут хайдара Ол били бу олорор олоҕун эмиэ кэмин эмиэ хуруйбута, онтон ааспыт олохтон ити хуруйарыгар онно олох киһини илдьэ барар эмиэ. Холобур, биһиги ол өрөбүлүүссүйэ саҕанааҥҥы кэмҥэ түһэн хаалабыт кинини кытта. Кинини кытта ол репрессиялэммит дьон дьонун кытта тэҥҥэ сылдьабыт курдук буолар гына хуруйар. Дема Макарович. Уонна тустуук буолабыт. Уонна тустуук буолабыт. Тустуутунан уруйбутугар. Сайсары көлгө түбэлтэ. Дьэ тохтуохха. Ол Дружанаптарга олордохпутуна, ара Дружанаптан ыйыппыт. Детектив туһунан суруйуохпун баҕарабын диэбит. Ол Миша эппит, Михаил Гросочалга Миша. Ото бұл оройдони да диэбит. Онтон дьэ кэпсэттибит. Онно ити икки дьыаланы кэпсээтим. Хайсар көлгө өлөрүү буолбута. Онно Авелева Галина диэн биэс саастаах түөрт оҕотун кытта ити күөл устун баран Ягыска диитакка хамыстар бааллар дии. Онно тиийэн күүһүлээн баран быһаан анньалларын ааспыттар. Ону дьэ милициялар бургулар хириэстили охсоннор ол уорбаланааччы Денис диэн буланнар, билиннэрэн, быһылаан буолбут сиригэр илдьэн көрдөрөн, туох баарын оҥорон баран дьэ оччолорго өлөрүүнү прокуратура хириэстилиэтэ. Ийэҕэ биэрбиттэрэ. Мин буоллаҕына улаханнык чинчийэн баран чэ билигин кэпсээтэххэ бүгүн бүппэтим буолуо. Онон бол кылгатан этиим. Кылгатан эттэххэ. Хайда табыллыбат. Ону Каратаевка киирэммин эттим. О, бу киһини босхолуубун диэтим. Дьэ доор, ол Самохин диэн баара городдел начальнига Айдаан баа түһэрбит быһылиэдэбэтэл олох билиммит киһини буорту гынаары босхолоото диэн. Ону Каратаев эппитэ үтүө баа киһи этэ Николай Нифонтович диэн. Дьэ олох эрэн төбөҕүнэн эппиэттиэн диэбит. Дьыаланы буорту гыныан диэн. Ону мин бэйэм оперативник курдук күүрэммин көтөммүн түөрт нуучча уолун булбутум. Уонна ону дакаастаам бүтүннүүтүн эпти. Ити дьыала ис хоһоононнук дьикти баҕайы дьыала этэ. Онтон кэлин ити дьыала үс киһи билинэн кэлэ сылдьыбыттара. Барытын мин бу курдук эһи буолбатаххыт диэн ол бэйэм сөбүлэспэккэбин атын түөрт киһини буллаҕым дии. Онон дьиктилэрдээх этэ. Онтон билигин буолла холобура киһи билиннэ даҕаны кудурга буолла антах анаа дойду ытаан аһыахха курдук. Онто биир дьыала уонна Черскэй хайаларыгар өлөрүү буолта. Биэс киһи өлүгэ көстүбүтэ. Ону буолла биэс сыл буолан биһиэхэ хириэстийэ биэрбиттэрэ. Ону мин эмиэ ол группа тэринэн маһы хириэстилээппит. Барытын үчүгэй баатыр арбыппыт. Москваттан Печорскай диэн СССР генеральный прокурорун көмөлөһүччүтэ кэлэн ол дьыала туһунан миигиттэн интервью ылбыта уонна Российская законность диэн хаһыакка суруйбута. Ол дьыаланы мин кинигэ кэпсээбитим. Ол көмүс былдьаһыылаах. Көмүс былдьаһыылаах өлөрсүү ингуштары кытта сэриилэһиилээх, ытыалаһыылаах. Ону итикки дьыаланы холбоон дьэ кини сэһэн суруйбут этэ. Ол ону буоллаҕына кини тыһыынча 82 сыллаахха суруйан бүтэрбит эбит. Тоҕо эрэ 18 сыллаахха бэчээттээбиттэр, алта сыл буолан ону дьиктиргээтим. 15 тыһыынча экземпляр. Элбэх. 15 тыһыынча. Ону Мария Петровна биир күнүнэн бүппүтэ диир. Билигин хүлээччилэр кинигэлэрэ хаамаһылына сытар буолла. Кинигэ тахсар аха. Ону буоллаҕына оһаҕана кэм Егор Петрович обкомҥа үлэлиир этэ. Ону буоллаҕына кинигэ киоскатыгар аҕалбыттар. Бүтэ хаалбыт. Мата хаалбыт кинигэ ол кинигэттэн. Онтон буоллаҕына киоска ээ ону хайа аһаҕа кинигэ тура хассын. Бэйэм нэһиилэ тиксибит. Аха. Онтон хассыныгар дыбороста айаҕын атаммакыды. Бит да кэлэн хаалларбатахтар. Бартын бүтэрмиспиттэр атылаһан. Онтон бу 2013 сыллаахха 15 тыһыынчаттан бу биирэ бу сылдьар диэх. Нэһиилэ булбутум иккиппин даҕаны. Макар Макаровичка бар. Онтон бу 2013 сыллаахха хаҥарда мэчээттээбиттэр. Алта тыһыынча экземпляр. Эмиэ бэйэм нэһили тигистим. Ота сүүрбэ биир тыһыынча экземпляр буолбут. Бу олох бэйэбэр өссө баарыгар баһыыбалаах курдук буолла. Ол аата буоллаҕына алдьархай читайбернай эбит дьоннор ааҕаллар эбит. Манныгы детектив дьиҥнэн. Саҥа жанр киирэр. Попов диэн киһи хуруйар этэ худья, онон маккилене эти манныгы улахан детектив, онон аны ааҕыллар баакына хуруйар эбит, дьоҥҥун тирэргэтэ. Оннук маннык. Онно миигин манна хоруйбут этэ. Соҕуруу сылдьан, как будто мин соҕуруу санаторийга баран дьиэппин, биир түөсэни кытта билсииппин, любовь буолбуппун диэн. Дьигинэн мин вообще үйэбэр санаторийга сылдьыбатах киһибин. Мин кытта любовтаабатах киһибин. Ону валла били суруйааччы буоллаа дии. Дьону тардаары, сэһэн любовь хуохпаха тамма курдук буолаҥа. Устан ураннан. Хоруйан не гыммыт. Мне хадым любовтаабатам диибин, хайда маны хоруйа дии. Онну маны тиэрдэ. Хуруйааччал баһа буолла. Хуруйааччал баһа буолла. Режиссер Костас Марсан киинэ оҥоробута. Онтута эмиэ интэриэһинэй баҕайы. Туохтаабыт Скрыбык, Марианна Скрыбыкина диэн продюсер детектив устуон баҕарбыт. Уонна буоллаҕына дьэ бэйэтэ хакастаабытар хоҕуруттан уонча сценарийа оҥорон ыыппыттар. Туох да наһаа үчүгэй сценарийда. Только сахалыы тематиката ол. Ол иһин буолан оны аккаастаабыт, оны бэйэтэ уһуруйан киирэн барбыт. Онтон, по-моему, Айко диэн баар да ол киниэхэ үлэлии киирбит уонна хат маны 30 сыллааҕыта ону моҕо фуруйбута дии диэбит. Ону ол кырбы кэнэ буоллаҕына куорат кыыһа идэлээх Иннин ол Немохапта диэни билбэт, Хайсары көлгө түбэлтэ да диэн сэһэн баарын билбэт. Онтон була миэхэ звоннууру. Мин буола ровно орто уолбун кытары Швецияҕа сылдьабын. Оны хата ровно бассаапйын баар буону Өтөн көҥүллүүгүн дуу көҥүллээн буоллаҕа диэн үөрүүнү кытта диэн сөбүлэстим. Аны туран интэриэһинэйэ диэн ол туох олох математическай формула курдук таххыбыт эбит. Ити туох камыши, труп женщины, виновата сестра. Киниэхэ эмиэ ровно сценарий хуруйан киирэн барбыт эбит. Ону ол аата ону ол аата классика. Итинник тема, итинник сюжеты эрэйэр диэбит курдук таххан кэлэр эбит. Онтон буола били киинэ уһулла диэтэ Костас Марсан. А мен аһаа үчүгэй киинэ. Аата мой убийца диэн таҕыста. Хас биирдэ биир даҕаны маннык эпизода халтай суох. Барыта үчүгэй баайта барар уонна буоллаҕына артыыстарбыт кыраһыабайдара үчүгэйдэр бу Макар Макарович конечно бэйэтэ үчүгэйкээн киһи онно өссө үчүгэй уол Он киинэ түһэрбит Наверное, баха. Мин уобараспын ылан. Он киинэ түһэрими патта. Эптиэ. Миэхэ майгыннаары. Ону хасын ол киинэ саха фильмҥа буолар. Босхо, ону хата көрөөччүлэр кэлэн көрөөрүҥ. Дойду бөҕө көстүбүт үһү. Рубежом. Отун а ити киинэ Уонна Багынанова спектакль ба турарбыт ити. Хас да спектакль. Олох просто ити кулууп толору киһи буолар эбит. Хас буоллаада. Мин быһырга киһи аҕыйахпыт диэтэҕим аайы киһи толору кэлэр эбит. Наһаа үчүгэй турарбыттар спектаклы. Охтишио Бакина. Бииргэ кыыһа киирэн спектакль көрбүт уонна да Эмискэ иһигэр киирэ хааллым спектакль иһигэр диир. Ону ол мин тэпстэҥ ол Макар Макаш курдук хэлэстиини хыдьа курдук ханаммытым диэн кэпсээбитэ. Хайда эрэ оннук үчүгэй баҕайы турбуттар олох. Албас албастаайынаатыбат. Отобу киинэ чахчы бэйэтин көрөөччүтүн булбута аҥаарды саха эригэр булбакка саха эрин таһыгар эмиэ оттон дьон эргэ биһири билэн ылбыта. Хайдар ханна Корея дуу, Япония дуу киинэтин курдук дииллэр этэ. Баайтага. Отон дуга мен наада бу. Хака хайдан эрэрин көрдөрүөхтээх буоллахпыт. Наа хайда балаҕаҥҥа олоруохпутуй. Очутугар хассын, оти киинэ тохтообут хассын көстөр диэтибит. Хассын көстүөхтээх. Бэйдик. Час сүүрбэ минута ханныкту. Киинэлэрэ бары да көстөллөр. Киинэлэрэ бары да көстөллөр. Көстө тураллар. Туох туруйал иилмэн үрдүнэн туруйал. Хара маска. Хара маската. Хара маска көстүүтэ бүгүн ара иилмэн үрдүнэн туруйал буолута хассын болон мой убийца диэн ааттаабыттар этэ били рекламаҕа дьону көҕүлээтин диэн. Онто ол кэнниттэн ол ким били хапсыһыбыт такахтаах. Это киинэ буолан иһэр. Уонна протопия тыыннаах ту, хуох ту диэн ыйталлар эбит этэ. Буоларар буоллам. Кубаарбын. Биһиги угуйка ордук доҕоттор бииргэ олуҥ, ыраатыман тэймэҥ салгы кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эпиирбит салгыы барар быһа эпииргэ, онон дьэ сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт кыттыһар, кини санаатын истэр студия таһаарабыт. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, здравствуйте. Үтүө киэһэнэн. Да. Истэбит. А, Мария Петровна ити Егор Нимохов кэргэнэ үрдээх бэйэтэ интэриэһинэй киһи. Ону буоллаҕына биһи билиэхпитин баҕарабыт бу суруйааччы кэргэнэ буолар диэн хайдаҕый, ону таптал диэн эмиэ араастаах буолар. Кэргэҥҥэ таптал, дьиэ кэргэҥҥэ, оҕолорго, үлэҕэ, идэҕэ. Ону кини хайдах барытын тулуйбутай, тулуйарый уонна кини уопсайынан бэйэтэ сайдыылаах киһи быһыытынан киниэхэ олох соратник буолуохтаах дии саныыбыт. Онон Мария Петровна санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Олох ыкса олорбут, билбит-көрбүт оттон кэргэнэ буоллаа дии. Оннук ээ. Махтанабыт ыйытыҥ иһин баһаалыста. Дьэ Мария Петровна эйиэттэн ыйыталлар. Намтан эрийэ ити. Намтан эрийэ ити эйиэттэн ыйыталлар. Ото туох суруйааччы да буоллун, суруйааччыта да суох буоллун, оттон ыал аҕата ыал аҕата буола кэргэн диэн кэргэн. Син биир биир булуохтаах дии саныыбын. Атылыы булуохтаах буолуохтаах арааһа. Онтон ол суруйааччы уратыта диэн кини өрөбүлэ суох үлэлиир. Түүннэри күннэри наар ол сюжетын толкуйдуур. Аны Гоша бэйэтэ улахан саҥата ыҥыта суох этэ. Аны хаҥата ыҥыта суох наар ол толкуйдаан таххабын игин. Аны биирдэ эмэ тугу эрэ оҥоттороорун дахпына үлэлии олоробун эрэ диир. Көрдөххүнэ таах олорор курдук. Онтото били айымньытын толкуйдуулар эбит. Ону мен киирэммин ол тугу эрэ соруйаммын ыһан кээһэбин быһыылаах. Ону билэбэт этэ. Уоннаттан туох кэннэ бэйэтэ сымнаҕас характердаах, туохтан наһаа үтүө санаалаах киһиэхэ барытыгар. Инньэ үчүгэй да чэпчэки олорорго туох да куһаҕан уох. Хайдах тулуйар этигиний диэн эттилэр диэти. Хайдах тулуйар этигиний диэн ыйытта диэти. Хайдах суруйар этигиний да. Тулуйар этигиний А тулуйар да. Ата тугу тулуйуохпунуй барыта тэҥҥэ буоллаҕа. Үөрэ көтө олорор киһини кытта үөрэ көтө олорор. Егор Петрович туох да үрдээх бэрээдэктээх, культурнай, кэргэнин Мария Петровнаны алыс таптыыр. Манна билигин Мария Петровна Гоша барбытайан балачча буолла. Кини сырдык аатын үйэтитигэ туох да үрдээҕин үлэлиир. Бу кинигэни таһаарыыга биһи бииргэ үлэлээппит. Онно материалын барытын булан биэрбит. Инньэ гынан бэрт түргэнник биир айын иһигэр оҥорбуппут. Уонна оттон билигин ити юбилейын 75 сыллаах юбилейын тэрийиигэ кини идеялара барыта олоххо киирэн иһэллэр. Ол биһиги бииргэ үөрэммиттэр, Гошаны кытта бииргэ үөрэммиттэр Мария Петровнаҕа киирбитигэр улаханнык махтана саныыбыт. Оннуга. Мария Петровна бэйэтэ талааннаах киһи. Үрдээх уруксу киһи диэн бэлиэтии көрөбүн. Ой, шейде хуруя. Талааннаах киһи түбэһэн олорбуттар диэн. Отто кинигэтэ тахсан эрэр батта кинигэтин хүрэх-тиэхтээхпитчи. Өйүүн этэ. Туохха бу литература түмэтигинэн икки тыл хата хоруйбат киһи ба. Хаһан да хоруйарынан дьарыктамматаҕым ааҕабын эрэ. Бэлэм дьон хоруйбутун. Онтон буоллаҕына ити Урут отуол Егор Петрович курдук тыл маасын кутталарын ама хоруйуом доо кинде хаан баһайаары диэбит. Улахан ойуун баарына. Онтон ити WhatsApp диэн үөдүйбүтү кэнниттэн аамаҥнай туохха Петербурга баран бараммын концерды иҥ сыдьык көрөбүн хэп. Уонна били доҕотторбор табаарыстарбар дьүөгэлэрбэр хоруйан баран ыытабын. Аны соһуйуом иһин анын дэлби сэҥээрдилэр. Онтон эр ыламмын диэххэ дуу суруйабын тугутан сөхпүппүн. Олор мин суруйааччы даҕаны журналист буолбатахпын. Бэйэм иэйиибин суруйабын. Ол биллэрэ-көстөрө сатаан диэн буолбатах. Мин маннык сөхтүм, мин маннык иэйдим диэбит курдук суруйабын. Ону дьон сэргиир эбит уонна оттон ону хуруйа сылдьаммын буоллаҕына сорохтор бассааптан тутан ыланнар хаһыакка таһаараллар эбит ону мин билбэт буоллаҕым. Отой даҕаны. Аха. Онтон буоллаҕына Анисия Иевлева диэн үчүгэй баайа эдэр журналист кыыс баар талааннаах баайа. Ол миигин дьэ булан ылла. Ити хас сыллааҕар да буолла. Сүүрбэккэ сыллаахыт ханнык быһыылаах этэ. Уонна эн миэхэ ыытар буол диэтэ. Ну, ким миэхэ ханна да ыытарым син биир, уонна киниэхэ ыытар буолбутум. Уонна кинини барытын дьэ туор таһаарар сай сайтыгар. Онтон буоллаҕына аны туран эттэ, мин эн кинигэҕин электронный кинигэҕин олох оҥорон биэрэбин диэтэ. Тыый, оттон достойный диэтэхтэ уор ээ диибин. Улаханнык кинигэлэрин ыйым миэхэ баҕа суох. Инньэ гынан ол ким диэн аны аатын туох диэбит диир ахтыы курдук буолар. Тоттон мин ахтыым диирди. Онтон фантазиям тиийбэт. Ону наһаа үчүгэйдик эттэ. Туох диир? Айарга абылыыр ахтылҕаным диэн тылы айан таһаардым. Хаһый буотта. Инньэ гынан ол кинигэм таҕыста бу күннэргэ. Это электронный варианте, ону национальная библиотека электронный тугар библиотеката киирэн ааҕыаххытын сөп. Ону уон ахсыс чыһылаҕа ону эмиэ сүрэхтээри сылдьабын. Презентация буолта ол ким Егор Неймохов туһунан бу Мэҥэ Алдан кини аатынан музей үчүгэй баҕайы альбом кинигэ таһаарбыт. Ону кытта тэҥҥэ мин эмиэ били таарыйа дьахтар суута диэбит курдук Чабахта биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диир истиэххэҥ баһаалыста. Алло. Здороволарын ити передача билин киинэлэр көстөллөр диэтилэр Петрович диэннэрин. Ону ити ханна буоларый уонна хастан буолалларын ону ыйыталаарым. Вот эти Лена кинотеатр аччыгый хаалытыгар буолбут да. Аччыгый Саха фильм өттүнэн киириллэр. Саха фильм диэн бар Лена кинотеатрыгар Ленин проспегын түөрдөн биэһэ Лена кинотеатра аччыгый хаалата Саха фильм диэн суруктааҕынан киирэҕит. Түөрт час тумалы. Хасын Төрт час хүрбэ Күн айы биирдии күннэн буолар. Хасын хайсары көлгө түбэлтэ түөрт частан диэтилэр онон тиийэн көрүөххүтүн сөп. Өссө киириитэ көҥүл. Босхо. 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 Дьэ, Павлович, дьэ баарын биэрибит киириитигэр эппитиҥ Олимпаҕа айан диэни кэпсиэҕим дэ диэбитиҥ. Дьэ, истиэҕэ эрэ, истиэҕэ баҕарыллар. Конечно, время ыраатта. Төрдүн биэс сыл буолла, конечно. Билсибиппит биһиги. Егор Петровичтан Аҕыс сыллаах онтон мин киэппэр төннөн хаалар буолам дии. Оччолорго өссө күрэхтэһэ сылдьабын. Бүтэ иликпин. Егор Петрович ыксатар. Мин кэлэбин барабын буолар. Постоянно сбор, күрэхтэһии. Диэн бириэмэ да суох. Суруйарга, кэпсииргэ тем более расстояние ыраах буолла дии. Онтон 83, 82 сыллаахха уже атахпын өлөрөн, минискэм быстан, 83 сыллаахха операцията киирэбин. Дьэ ол еще повод буолар. Балыыһаҕа биир ый быһаатан эрэ хоруйдоруй. Ыытан иһэбин почтанан суруйабын хата үчүгэй онно киһи бэйэтэ соҕотоҕун сытан эрэ саныыр буолаа дии. Өйгүн санааҕын уонна мин оскуола эрдэҕиттэн өссө дневник суруйар этим. Дэҥэ дневниктээх. Онтуларбын көрө-көрө барыта четко буолла. Хас баал ылбытым, хайдах ылбытым, кимиэхэ хотторбутум, кими кыайбытым барыта баар. Ньыалан Оттон бэйэм иһигэр бэйэм санаабын, бэйэм чувствобун киллэрэммин хоруйан ыытабын, ону Егор Петрович өссө тупсаран, бэйэтэ тустуук буолан туох өйдүүр, дириҥник өйдүүр, билэр буолан чэпчэки этэ. Биһиги үлэ, үлэ буолан үлэлиирбитигэр уонна түргэн баҕайытык ити кинигэни бэчээттээн таһаарбыта уонна Якутскайга Олимпаҕа айан диэн. Ону кэлин үгүс тренердэр даҕаны уонна атын да хоро кэлин кинигэ таһаартаабыт Александр Егоров эмиэ оҕо дьон тустан ити кинигэни ааҕан бэйэтэ тустуу буолбут эбит. Баҕа үөскээбит үгүс оҕолорго ити көмөлөспүт эбит. Егор Петрович суруйбут кинигэтэ. Онтон кэлин эмиэ кэлэр дьоммун, кэлэр сылга кэлэр дьоммун Вячеслав Степанов көрсүтүөбүн. Уонна Маласта переводта диэн бу Олимпиада диэн. Ону переводтуур, ол ону дьоммун Киевкэ тааттарабын. Киевкэ тааттарабын, онно иккис дойдум этэ буолла. Киевкэ үөрэммит 10 сыл олордум дии Украинаҕа. Онно ол кинигэ күн сирин көрбүтэ. Через год уже. Иһитэрэн биэрэбин да. Ити кинигэннэн холо сиэттэрэн мин урукката этэбин бу Байбал диэн ааттыыбын товарыһым был. Кини туһунан киинэ туохха барды диэн. Кини хас биирдии тустуута подвиг. Биир да тиис суох буолар да бүтүннүүтэ. Ол курдук тустар киһи уонна олох хас биирдии тустуутугар олох хорунан тустар уонна потенциала улахан эбит. Кини кыайбыт киһитэ, Европаҕа кыайбыт киһитэ эһиилигэр 12 киилэ аан дойду чемпиона буолар. Алтан аҕыстан 12 киилэ потенциала. Ол же Ынырык дии. Ол же күһүнүгэр. Олох ону ити Аржаков диэн хаамай туохтаахпыт дии. Кинрежиссер устабын диир. Финансирование баар буолан устабын диир. Ону мин урукката таһаттыыбын олох персонально бу киһи туһунан киинэ устуохха наада. Ити Олимпаҕа айан. Онон сылтанан. Хапсыһыы ити туох спектакль буолан эмиэ турда дии. Үчүгэй. Аха, онно туох итиннэ кини бу тустуу эрэ буолбакка өссө бу спорт тула эҥин араас билбиһиги билбэт ол быыһын кэннинээҕи олоҕу эҥин барытын холобур тренердэр уонна өссө спорттан чиновниктар эҥин диэн эмиэ баалларын эҥин холобур арыйан көрдөрөр олох ити эмиэ эмиэ хорсун баҕайы туох буолаа дии быһыы курдук Олох олох философиятын арыйан көрдөрөр. Онон били барыта үчүгэй уруйай хал буолбатаҕын, ол көбүөр кэннинээҕи, көбүөр кэнниттэн быыһыгар туох туох маннык хапсыһыылар буолалларын, атын хапсыһыы буолар буоллаҕа дии. Көбүөр көбүөргэ эрэ буолбакка, олох туһугар хапсыһыылар бааллар. Ону кини хапсыһыы диэн ааттаан үчүгэйдик ити оҥор. Икки икки туохтаах дии хапсыһыы диэн. Көбүөргэ уонна олоххо эмиэ. Егор Петрович тустууктарга туга кыаттарбат. Волевой өттө кыаттарбат. Волевой өттө эпти. Как раз бу киһи туһунан Байбал туһунан киинэ таххара буоллар кинилэргэ улахан иитии курдук буолар биһиги тустууктарбыт. Дагестаннарга холоҕор ханааттан хотторобут. Ханаат түрүнэн. Онну булуохтаахпыт. Холобура бу Павел Павлович курдук эбиттэрэ буоллар эптиэ. Билигин Дагестаны биир хамбаттаах этэ. Ол иһин воспитательный роллаах булуохтаах этэ. Ото ити баскетбол туһунан Россиялар киирэ устубуттара дии. Үс секунда хаалтын кэннэ. Хайдах курдук уруһуйдааны кыайыы оҥорон таһаардылар. Ити үс секунда сыыһын эрийэ баттаан ыланнар олох ыалай олох героизм курдук хуруйан таһаардылар. Биһи геройбут эрээдем олорор киинэбит суох. Онон токуйдуохха наада. Егор Петрович буоллаҕына тустуунан оҕо даҕаттан үлүһүйэр этэ диэн сөбүлүүр этэ диэн эттилэр. Кини буоллаҕына спортивнай журналист буолан таххыбыта уонна буоллаҕына как раз бу Монреальга баралларыгар Одесса түһүлгэтин туораана диэн оҕотох журналист сылдьыбыт Одессаҕа. Советскай Союз чемпионата Монреальга барар путевканы утарга. Онно үчүгэй баҕайы бу уон тустуук буолар да Уон тустууттан үһэ хахалар уонна ыснаме тутан киирбиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Онтон буллааны кем Егор Петрович буолан хаамай кумирдара оҕо сылдьан оскуола үөнэ сылдьан Петр Попов бile кылбаҥнатан туспарда уол диэн аха. Оны кини тустууга киирэн иһэр уруһуйдаан баран олох орону дьөр ыйаан турарар. Онтон иккис кумиры буолана Вячеслав Карпов. Туохха оҕолорго Советский Союз чемпиона. Онтон кэлин доҕордоспуттара. Онтон онтон буола кэлин бу биирдэ бу Егор Небоҕо кэргэн тахханара диэн билэр кыыһым буота Эвелина Пинигин туһунан суруйар журналист дуо диир. Кэлин Пинигин туһунан суруйабыт. Ону бу Павел Павлович кинин аһа убастыыр этэ. Тоҕо диэтэргин олох маннык этэрчэ уосанан бу кыра ыйааһын диэн баар. Кыра ыйааһын кыра ыйааһыннаах киһи оннук наһаа элбэҕи уох буолуохтаах. Улахан ыйааһын диэн эмэ бу хатыы киһи онто орто ыйааһын диэн киһи барыта орто ыйааһын буоллаҕа дии. Ааттыын орто. Онно бу олимпийскай чемпион буолар. Аан дойду үс төгүллээх чемпиона буолар. Олох ыарахан. Олох ыарахан. Бу саха уолугар. Анаан көрүҥ. Ага, ону билигин, по-моему, ким даҕаны пока буола это вообще-то олимпийский чемпион суох. Уонна уола кини ити тугу наһаа сөҕөр этэ. Зигарыга да тустубутун. Эттон бес сыллаах этэ да. Европа чемпионатыгар. Ону буоллаҕына ол зигар буола 12 килеттен хеттон түөккэ ыйаһынан түһэринэн тустар бухатыыр була киниттэн олох улахан. Оны гынан буоллаҕына киирдэ киирэ сразу кэйэн тииһин көтөргө кэйэн кэбиһэр. Ону буоллаҕына бу ону кыайара. Аны рун хэттуон биэс сыллаахха кыайыы улуу кыайыы 30 сыла буолар буллаҕа ди аны Германияҕа бээтиэ ФРГ-га тустаһыдьаллар. Ону буоллаҕына дьэ олох улахан хорсун быһыыны көрдөрдө диэн наһаа сөҕөр этэ. Егор Петрович бу бииргэ үөрэммиттэрэ ол устудьуон хаҕаттан оскуоланы хаҥа бүтэрбит уол били тэрийэр онно дьоҕурдааҕа көстүбүтэ диэн дии. Ону мин холобур кинини халайааччы быһыытынан эмиэ ахтыахпын баҕарабын. Бу тоҕуонус сылларга оттон били аһаҕас кэм буолбутугар дьэ манна бу айар хуруйар эйгэ оттотугар дьэ улахан хамсааһын бөҕөтө. Били Саха сирин литератордара диэн ассоциация тэриллэр иҥин. Онно барытыгар ким Егор Петрович баар этэ дии. Туох айсберг иҥин диэн били маннык хаҥа хурунааллар иэн тахсыбыттара. Онно биһи били туох ким баҕарар били бэчээттэн охсор иҥин кыаҕын оҥорорго кини ола инники кэккэҕэ сылдьыбыта. Онон бу Моисей Дмитриевич Ефимов тэрийбит сойууһугар биһиги иккиэн онно биир хойуска баар буолан хаалбыппыт. Онно үчүгэй баайдык били Моисей Дмитриевич ыадьаан уонна туох били туох бу халайар үлэбин дьэ бу Егор Немуховы талыаххабы маннык киһи диэн үчүгэй баайдык этэн тыынан бу бэйэтин биһиги кинини таламмыт ким булана Моисей Дмитриевичи буланан бочуоттаах председатель оҥорон, наһаа үчүгэйдик биһиги сойууһу халайан сылдьыбыта Ким Егор Петрович. Олох хайдара били маннык айар-хуруйар дьоҥҥо то ирдэбиллээх гынан баран, хайдара бу эмиэ үтүө баҕайы сыһыаннаах барыларын кытта уонна онтон били хойууска киириигэ эҥин туох олохтообута хайдара били киирэр дьон аһаа бэ ирдэбил бу хуруйааччылар иннилэргэр тахсан бэйэтин туһунан уонна туох кэпсиир уонна айымньыларын маннык ырытабыт хайыыбыт игин диэн курдук онтон сырыах сыл аайы бэйэтэ маннык мунньан инники былааннарбытын игин кэпсээн наһаа үчүгэй туохтардаах ханаалардаах олоххо киллэриэхтээх элбэх маннык торумнары оҥоро сылдьан эмискэ баран хаалбыт. Онон биһи аһара хуохтуубут киммитин Егор Петрович Пытанеймохаппытын. Оннука. Егор Петрович Санкт-Петербург куоракка бат холобура эмтэнэ барар уонна постпредствоҕа үлэлии киирэр. Уонна то кини ити Улуу Кыайыы биэһин биэс сылыгар памятник туруорарга түмү улахан өҥөлөөх киһи. Ильмень күөлгэ. Онтон Санкт-Петербурга буоллаҕына биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ыппыта. 45 сааһыгар бүөрэ аккаастаан кэбиспитэ. Онон улаханнык ыалдьан туохха ол Петербурга баран, маҥнай өссө Германия бара сылдьыбыппыт. Германия бара сылдьыбыппыт, онтон ол бэттэх туохха Петербурга баран онно бүөрүн пересадкалаппыта. 96 сыллаахха барбыппыт, 97 сыллаахха ровно Ленин төрөөбүт күнүн муус сүүрбэккэ күнүгэр операцияламмыта. Ол туох диэххэ биир бүөрүн ол киниэхэ биир бүөрүн Болгария киһитигэр ылбыттара. Уонна наһаа үчүгэй операция Онтон уксаны кини ханна да үлэлээтэр хайаан да олох айымньылаахтык үлэлиир. Ол оскуолаҕа дьон ушком представителя. Устудьуоннуу сылдьан бу дьоҥҥо туох диэн ааттанар этэй? Комсорг, горком диибин. Комсорг. Министерство Онтон буллаҕына ол туохха Санкт-Петербурга сылдьан буоллаҕына ол туохтур туох Ильмен күөлгэ кыргыһыыта бары билэр буоллахпыт дии. Онно тиийбитэ буоллаҕына биһи памятникпын наһаа мөлтөх баҕайы. Онтон буолан оттон немецтэр памятниктарын көрдөрдүлэр. Туохтаны олох Россия хаама историческай миэстэтигэр Петр Первый кэргэнэ Екатерина Первая туттарбыт таҥаратын дьиэтигэр наһаа үчүгэй маннык березовый рожа көбүс көнө хатыҥ чараҥ быы баар эбит. Ону улахан баа маннык кириэс уонна буола хас биирдии өлбүт саллаат офицер аата барыта уһуллан турар. Ону көрөн бу туох төһөрдөөх хомуйбута. Биһиэнэ буола гипсэбэй буола мөлтөх баҕайы. Онтон кэлэн баран буоллаҕына кимниин Леонид Иванович Торговкины оччотооҕу паспорт этэ Михаил Ефимовичка уһуйбуттара. Оны сразу хордох биэрбит этэ, сразу конкурс биллэрэннэр Саввинов диэн архитектор бар. Ол киэнэ кыайбыта маннык төгүрүк муус хайдыбытыгар бу туох ураһа курдук туохтаах уонна саха сахалыта араҥас курдук онно ааттар уһуллан турар. Инэн ол кыайыы биэһэн биэс сылыгар бу, бу Матвей Васильевич Мучин председатель холбуйааччы этэ ол кэлэн аспыттара. Ити Улуу Кыайыы 55 сылыгар, бат аны Улуу Кыайыы 60 сылыгар ити Ильмин Ильмин туруйала диэн киинэ таххара. Аны интэриэһинэй диэн Кыайыы биэһэн сылыгар Ильмен туһунан биир да тыл ахтыллыбатаҕа. Даже президент дакылаатыгар суох этэ. Биэһэн биэс сылыгар памятник турар, 60 сылыгар киинэ турар. Онтон билигин олох Улуу Кыайыы буола да Ильмен таһаалар. Ильмени хайаан ахталлар. Онон ол арба 68 сыллаахха буола эмиэ памятник турбута. Онно буоллаҕына ким саха биир биллэр суруйааччыта Сергей Васильев Барагонскай Ытык Ильмень диэн баллада суруйбута. Ол баллада нууччалыы тылбааһын ол Борисова диэн Ильмень аттыгар дэриэбинэ олохтоохтор нойосуус аҕаллар. Наһаа үчүгэй тылбаас. Истиэх олус үчүгэй. Оттон Егор Петрович холор бу ити Илимин үрдүнэн туруйалар диэн киинэтэ саха историятыгар аан маҥнай киинэ, телевидение, культура программатыгар көстүбүтэ. Бытта. Аны туран Хара мааска диэн киинэтэ Россияҕа алта бастыҥ киинигэр киирбитэ. Ити эмиэ холобура элбэҕи этэр буолуохтаах. Георгий Григорьевич, вот эти сэһэннэрин туһунан айар үлэтин туһунан кэпсэтэр олорбут. Инде оттон ханааларга истиэҕэ баҕарыллар. Кини хапсыһыы сэһэнигэр Артур туһунан дьоннор мунаараллар. Хантан кэлбит киһиний диэн. Кимий дииллэр. Кимий, кимий дииллэр. Прототип. Ону бэйэтин киниттэн ордук Артурга чугаһыыр киһи суох. Тылынан-өһүнэн, булугаһынан ити тэрээһиннэри тэрийэринэн. Инньэ гынан ити үрдээх табыллыбыт уобарас уонна бу кинигэ ааптарыгар чугаһыыр итуунан, дьоҕурунан, талаанынан. Уоннаттан Үгэр Бөтүрүөбүс мин биири бэлиэтээн этэ. Табаарыс туһугар олус кыһаллар киһи этэ диэн. Кими Николай Афанасьевич Герасимов диэн баар этэ. Эдэр коммуниска Айталын. Айталын. Ону бу суруйааччы коллегалара омоҕумсук диэннэр үҥсэннэр айдаан бөҕө буолбута. Ону Дьөгүөр Петрович миэхэ Айталын кинигэтин туһунан туох да суруйда. Манна кырдьык даҕаны омоҕумсуйуу баар дуу, суох дуу диэн. көр диэн обкомтан эспиэр курдук уруттаран ылбыта. Ону туох хайда туһаммытын билбэппин, ол гынан баран ити кини кырдьык туһугар үрдээҕин туруулаһар киһи буолар. Аны туран ити литература саха литературатын историятыгар омоҕумсуйуу туһунан уһун баҕайытык ыарыылаахтык ааспыт кэм история кэмэ баар этэ. Онно тиһэх точканы Дьөгүөр Бөтүрүөбүс туруорбута. Ити туох таһааран, ааттаран, уураах таһааттаран. Инньэ гынан кини кырдьык даҕаны үйэ туһаабыта буоллар, бу икки хойуус тупсаннар биир хойуус буолуох этилэр диэн мин аныыбын. Ону кини сатыа этэ диэн өйдүүбүн. Оннука. Биһиги биирибит бүтэрэ отой бу кэллэ диэххэ дии. Юрий Юрьевич, эйэ тохтоххо тыһыл устата элбэх тэрээһин буолла. Ата бу нэдиэлэни түмүктэр олороҕут. Биир дойдулаахтара Егор Петрович Немохов аатын үйэтитэн 2001 сыллаахха Мэҥэ Алдаҥҥа кини аатынан уулусса анаммыта. Уонна 2014 сыллаахха оччотооҕу директор Александр Степанович ходатайство түһэрэн Мэҥэ Алданнааҕы орто оскуола Егор Петрович Немохов аатын эмиэ үгэн сылдьар. Бу таһынан 2017 сыллаахха «Доброе дело» көмөтүнэн музей тутуллубута. Ол музейбытын эмиэ бары бу халайааччылар уонна то депутаттар хүбүлэһэн бараммыт литературно-краеведческий музей имени Егора Петровича Немохова диэн аат иҥэриэххэ диэн эмиэ биир быһаарыныы ылыммыппыт. Ити курдук үлэлэр бараллар, онно то быйыл 75 сылын бэлиэтээрибит Мэҥэ Алдаҥҥа 2005 сылбытын кини аатынан анаабыппыт. Ол чэрчитинэн биһиги 15 тэрээһини былааннааммыт бу нэдиэлэҕэ Платон Алексеевич Ойуунускай Саха театры аатынан Саха театрыгар пятницаҕа киэһэ алта чаастан түмүк тэрээһиммит буолуохтаах. Кылгастык Онно дьону эргэн ыҥырабыт диэххэ. Кэлэн көрөн, үчүгэй баатык. Оннуга. Санкт-Петербург курдук эмиэ бэлиэтээбиттэр. 2000 хүрбэ сыллаахха бастаан оччотооҕу музей директора Егор Петрович Немухов директора Зинаида Давыдовна проект оҥорбута. Бу Егор Петрович Немухов үлэлээбит сирдэринэн аартыктар диэммит оскуола оҕолорун илдьэ Санкт-Петербурга Ильмень күөлгэ тиийбиппит. Ону быйыл 75 сылын бэлиэтээн эмиэ оннук барыха диэн Мария Петровналыын сөбүлэспиппит уонна аҕыс оскуола оҕотун илдьэ барбыппыт уонна 13 улахан дьон эмиэ Мэҥэ Алдантан бассыбыттара. Дойдутуттан. Онон баран биһи Егор Петрович Немохов кырдьык да бу улахан өҥөнү саха эригэр, саха аһыллааттарыгар бу аҕа дойду сэриитэ кыайыытыгар маннык улахан кылаатын киллэрбитэ илэ харахтарынан оҕолор көрөннөр өссө көрүүлэрэ кэҥээтин диэммит оннук кыаллаах уруктаах. Ыһыах тэрийбиккит өссө. Онно юбилейнай ыһыах буолбута Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр. Ону таһынан спектакль буолбута кини төрөөбүт күнүгэр Үчүгэй спектакль этэ. Уонна бу туохпутугар торжественнай тэрээһиммитигэр Саха театрыгар ыытылларыгар киирбит үп-харчы барыта быһах биитинэн диэн айымньытын сценарийыгар барыахтаах. Ол сценарийыгын биһиэтин Мария Петровналыын сөбүлэһэн кэпсэппиппит. Михаил Лугачевский диэн режиссер ылсыах буолбута ол сценарийы. Оннотон Мария Васильевна Турантаева диэн замминистр культуры эмиэ бу сценарий оҥоһулуннаҕына биһи эмиэ инникитин өйүөхпүт диэбит. Итиннэ диэхпин баҕарабын урут буолла Егор Петрович өлбүтүн кэнниттэн президент дьаһала таххыбыта аатын үйэтитии диэн. Онтон биир пуон тулбакка сылдьар ол киинэ уһуллуута диэн. Ону ол чэрчитинэн ол киинэни устуохха наада диэн диэла. Дьонон сыал-сорук эттин диэн этэбит. Баргытыгар махтанабыт бүгүн кэлэн бу үчүгэй баатык сахалыы сайаҕастыы үчүгэй баатык кэпсээбиккитигэр, ырдаппыккытыгар. Манан биһи түмүктүүбүт күндү көрөөччүлэр тэҥҥэ буолуҥ, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт.